kuskile valustama ju. Ei, väga õige, varsti me oleme ikkagi mängime maailma tasemel ja me oleme varsti Eesti kõige suurem kommuun. Fantastis. Nii, no. Ma ei kui midagi kastist ei saa, mina. Saad küll, no. Ma ei teinud midagi ka. Oba, mina aga mitte jälle, oi, pleha, ma olen nii kettsamadega. Ma sain kuulda. Lõpukoss on tulemas veel, ärge muretse kõmmas. Ma sain kaks ka. Aga poisid, neljas level tuleb, et kullakasti hõng on ikkagi tundama. Aga võibolla mingi õrn tegelikult vist siia ka. Jah, sama. Mingi tuli meelde, mingi õrn. Õng on üle. Kas see ongi Bossoli või? Bossoli eest pole. Boss tuleb. Oi, lilla kast ja kõtid. See on parem jah, kui sinine. Huu, tavai oota. Matub ilus boss on. Tule on 30 000 elu ju. Noh, lõbu. Ei ole hullu. Me vaatame neid. Teist ei ole või? Tule, te olete ready või? Olete ready või? Jah, anna. Anna kagu, jah. Oh, näe, vend läks täpselt sinna, kui vaja oli. Just sinna. Oss, kuule. Oi. Ma leeksin vahet. Lahe, mulle meeldib, vaata kui ägeda välja näha. Ta on need mõõgad, on siit oks ägedud. On. Oi! Ja ongi lürh on omadega ühel pool. Puristaja sai ära. Lisaga mind ka paartisse. Kohe on asja on nimele. Kas Tito Persis või? Palun siis. Mul peab sõne saab. Nii saame tähti jagu küll, ärge nüüd siin antki alla veel. Ärge siis Vaatame Brenda ära, vaatame Lurik ära. Ma lähen toon meile healeri. Aha, väga hea. 30 minutit. Väga hea, mulle meeldib. Mulle ka meeldib. Mulle meeldib, kui on sõna healer. Mulle meeldib, kui inimene läheb ja toob personaalselt meile healeri lihtsalt. Big life'is. Ise tegeleb, et siin tuleb. Läheb toob mitte healeri. Mitte ei tule healer ise mängu, vaid siis toob ta mängu. Jah, healeril ei ole vahe, healeril jää muud üle lihtsalt. Teine on mulle... Sa võib, sul naine räägib või? Jah, me oleme Tuulikiga ühes toas istuma, ennast me saame ühe mikri all olema. Võtta, Tuulik on su naine või? No, me istume kõrvuti ühes toas, me abielus ei ole, jah. Algu. Te ole nii vanamoodne, kui te koos elate, siis te olete koos. Jõõõ, võib nii jõudnud. Aga ta nüüd sai aru praegu, et me ühes ruumis oleme. Aga eile ei olnud. Ei, mul tekiski segadus ja me ei saanud aru, kui et... Ja samal. Miks sa hiib vahepeal nii naiserikus muud? Jah, ma vahepeal öösel keegi ammustas mis munadest. Ääl muud. See oli Tuuliki, ma arvan, kes nii tegi. No lähme siis, oota valmis või? Oota. Otsime mingi uue selleks. Mina olen ammu valmis juba, aga need mongolid ei leia maitemeid. Me rääksime sokolaadist, noored. Ei, ennem oli... Viitsid mu arvamine pilgu peal. Ennem sai tõttis, et keegi ammustas seda kottidest ja nüüd oli see juht, et tekisid imelik. Imelik mõte, et äkki on üks sama teema ikka. Aga ta kõik on kohal nüüd, jah? Lähme. Ma ei hakka rohkem mingit lolli jutta ajama. Ehmatane. Me oma oraalseksi elust niimoodi avalikult ei räägi siin. Ei, ma räägin, teie ei räägi, okei. Kiip on vahepeal meeldil nagu rääkida, noh. Meile ka vahepeal luuletud, noh. Et noh, et seda kõradi niimoodi kõradi, noh. Brenn, ole sina vait. Oi! Oh, keegi on siis padon põu endale, vaps. See rikkuri teeb. Ootsin, mille lavastatakse. Mis see teeb? Ma ei saanud ka midagi aru, sa tegi. Palju sul see viibu maksis? Euro. Euro või? Ärge seda võtke enne kui ma lähen. Tank, võtta asja oma tank. Tegu hiil see. Oota natukene. Oota. Orks ei saanud, sorry Orks. Aga Tuuligi ka ei saanud, rohi, sorry. Täielik mongol oled. Mida me ei saanud? Seda küll, et ma ei asja näe.
ta võttis selle ju. Mingi hiili või mingi ära. Kõik saavad seda. Võta ma aega kasutama neid viimased. Kõikel ajal. Sorry, anna andeks, palun ära löö mind. Kodu vägivald, jah. Kodu, ehk ta on mul mingi kodus, jah. Kus ma tean, no. E-Force ikkagi magab mul seal kuradi lakas, no. Lakas, jah. See tuleb mul seda kuradi põldu künn, see kuradi roima, ja. Ei pealtki, jah. Ai, E-Force. Aga et... Nagu ikka, kerge ei... E-Force lask ikka enne mind. Ei, no praegu on poh. Raha ei lähe väga. No teiste läheb ju. Jaa, kui me surma saame, siis minu üks surma teie saame. Teie peate, sa saad aga lolli lähetele ja maksa alla. Oot, see on postmehed. Niukses mitakad. Vana. Tuuliki, pane vahepeal seda. Ma ei oska. Ei. Pane seda vaipa, vaipa. Ei. Oi, oi, vend, pole tuld. Oi, mis teed sinna? Vaibale, mehe, vaibale! Ma olen ühe jalaga vaiba peal. Väga peaga, enam mitte. See on reaalne elajas, jah. See on korralik, aga see postu... Mingi üks või viite lihtsalt. Jah. Oi! Oi! Selle dungeonil on terve Eesti salvestanud ilusti, et sellest tuleb video ka, et kui midagi hästi tuleb, siis saab pärast näidata teist. Tule ega minu loll jõtt sinna peale ei jää. Absoluutselt kõik. Ma ei jää enda. Seks või tõelda mulle, ma oleks viisakav. Ei, see peab olema naturaal. Orks käib püfliga selle pärast, et kõrredi lootis nii suure lusnuudi saada, et arust topusega juba ära vedada.